Juan Rendon, hi Rose, hi Yorka, hi Lusua, hi Teresa Omega, si Langga Teresa andon sa TikTok. Langga Teresa, thank you for liking Langga. Hi Lilia, si Langga Teresa nandoon. Malaking Langga din Lesil, malaking malaking bunal. Alam nyo ba yung bunal? Bunal, yung pamalo. Hi Pedro Miguel Soberia, saludos Princesa Sonia Molina Chavez. Hi, un saludo para Princesa Sonia Molina Chavez. Luzel, ¿cómo estás, chiquita? ¿Quién es Luzel? Bunay. Bunal lang nga, bunal. Bunal ba pamalo? Laking pamalo. Malaki yung pamalo niya. Tik, tik. Tik, tik. All the Filipinos are truly unique and special. Thank you. Donde eres preciosa, Sonia Molina Chavez. Sonia is de Mexico. Pedro, aquí oray in el cielo. Lizelle, hola chico, hola Pedro. Hi Alex, hi Nor, Fatima, Francis, Alberto Isias, malaking Lorenita Petitis from different planet. See, I am from different planet. ¿Cómo estás, Coyote? Are you in under the saya? You under the saya now, Coyote? Ay, nako. Nasaan na kayo mga langga? Naitire dito ka. Dito tayo magbungayan. Magbangayan na. May sariling mundo ka andyan sa TikTok. Andun siya sa TikTok. Ewan ko ba bakit nandun siya. Nag-like siya ng 3 likes. Siya lang naman nag-like doon. Langga, Tere. Doon ka na sa YouTube, Langga. Huwag ka na dyan sa TikTok. Hi, Daniel Parco, Anina Flow. Dito ka na sa TikTok, Langga. Gracias, Pedro. Saludos, Princesa din Lizel. Un saludo daw. Jinjin. Uy, lintikan. Natumba na yung aking cellphone. Ay, nako. Trabaho donde eres preciosa din Lizel. Din Lizel eres Pilipina. Es mi amiga. Pedro Manuel Soberia. Ellos es Filipinas. Yo también. Soy Filipina Lorena Bonita. Porque tú eres... Ay, no, es chico bonito. No pa. Lorena. I'm next to the lion. And under the calzone. Eres soltera, Princesa din Lizel. I am a Filipina, half Kopang, half Bicolana. A Filipina, a Kopang Universe. Soltero, Pedro. Soltera, hindi soltero. Soltero is lalaki, soltera is babae. Soltera is single. Langga din Lizel. Soltero is single na lalaki. Soltera is single na babae. Ganun.